Pemirsa, Menteri Pertahanan Singapura mengumumkan bahwa kapal Singapura yang ikut dalam pencarian pesawat AirAsia QZ8501 telah berhasil menemukan dan pesawat naas tersebut. Kapten kapal AirAsia QZ8501 melaporkan kapal Airwave Rescue dan pesawat Asia di Laut Jawa. Gambar yang diambil oleh Remotely Operated Vehicle atau ROV menunjukkan potongan sayap badan pesawat. Dari foto terlihat tulisan "Now Everyone" bagian dari slogan AirAsia "Now Everyone Can Fly". Dan pesawat santai karena diduga sebagian jenazah penumpang masih terperangkap di sana. Hingga saat ini, 48 jenazah yang ditemukan dari 162 penumpang dan awak pesawat penerbangan QZ8501 jatuh dalam penerbangan dari Surabaya menuju Singapura 28 Desember 2014. Black box pesawat sudah berhasil ditemukan dan segera diselidiki oleh Komisi Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT.